Adana Yirce ormanlarındayız. Burası kayın ve köknar ağaçların olduğu bir orman. Biraz geç geldik. Saat şu an 10 civarı. Ormandan ağaç topladık, ateşimizi yaktık. Ondan önce çadırımızı kurduk. Ben geçen hafta gelmiştim buraya. Şimdi sabah arkadaşımız ilk defa geliyor. Nasıl bir manzara olacak tabii merak ediyor. Yemek yemedik daha. Yetişelim diye biraz acele çıkmıştık. 2,5 saat yol geldik. Birazdan yanan ateşin közünde etlerimizi pişireceğiz. Yanında çayımızı demleyeceğiz. Sonra keyif zamanı. Evet, közümüz oldu. Çayımızı da demledik. Çayın kaynama sesi geliyor. Gece odun bulmak biraz zordu ama şansımızla 2 tane büyük kütük bulduk. Onlar da devasa bir şey, getirmemiz biraz zor oldu. Şimdi közde güzel bir et pişireceğiz. Sucuklarımızı koyduk. Etrafa müthiş bir koku. Evet, çayımız da demlendi. Müthiş de bir ateşimiz var. Evet, gece 11.30. Sucuktan sonra etlerimizi pişiriyoruz. Zaten sesi geliyor. Üzerine de çayımız var. Gökyüzünde yıldızlar. Evet, günün ilk saatleri. Buraya çok geç bir saatte gelmiştik. Gece 10 gibi. Yolu da çok fazla bilmiyorduk. Çadırımızı kurduğumuz yeri anlatayım. Gece geliyorsanız ve çadırınızı kuruyorsanız böyle biraz yüksek bir yere kurmalısınız. Ağaç dibine kurmalısınız. Çünkü ağaç sizi gece yağmurdan ya da kırağı dediğimiz yağıştan bizi korur. Biz de öyle yaptık. Bir ağacın dibine kurduk. Yazın çadırınızı kuruyorsanız gölgeye, ama akşam gece çok soğuktu. Zaten kırağı da yağmış, eksilere düşmüş. O yüzden güneş vurabilecek, sabah saatlerini görebileceğiniz, sabah saatlerinde güneşin ışıklarını hissedebileceğiniz bir yere kursanız daha güzel olur. Burası çok hafif tepelik, açıklık bir alan. Arka tarafımız orman. Gece yaptığımız ilk iş çadırı kurduktan sonra odun toplamaktı. Böyle ormanlarda kesilmiş ağaçlar veya kendinden devrilmiş ağaçlar çok fazla. Biz de onlardan bulduk. Gece 2 tane kütük vardı. Kütükten geriye kalanlar bunlar. Soğuk bir yerde en önemlisi odun toplamak ve ateş yakmak. Tabii ateşin güvenliği de çok önemli. Ağaca çok yakın olmayacak, köklerine zarar vermeyecek. Etrafına taş koyma gereği duymadık çünkü ağacın yaprakları çok fazla ıslaktı gece. Ateşi de söndürmedik çünkü yangın çıkma riski yoktu.
Biz bile zor yaktık. Orman muhteşem bir orman. Sonbahar, yaprakları altın sarısı. Şöyle bir arka taraf ormanı da gösterirsek. Evet, akşama kadar bugün buradayız. Evet arkadaşlar, güzel bir doğa yürüyüşünden sonra şimdi kahvaltı faslındayız. Akşam attığımız kütük köz olmuştu. Devam ediyordu yanmaya. Biz de sabah üzerine odun ekledik. Çayımız kaynıyor. Patates attık içine. Muhteşem bir güneş var. Yapraklar altın sarısı. Ağaçların üst dallarındaki yapraklar dökülmüş. Alttakiler çok canlı duruyor. Ortam muhteşem. Evet, doğada olunca, aç olunca dünyadaki en güzel seslerden biri. Evet, vadinin tam tepesindeyiz. Bir tarafımızda aşağıda yayla evleri var. Diğer tarafımızda orman. Burası çukurda kalmış bir vadi. Yine kayın ormanları var. Bunun arka tarafı tamamen karışık orman. Aşağıdaki yaprakların dökülme sesleri geliyor buraya.